Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Турнир. Ярыш. Конный турнир. Ат сабышы ярышы. Конный турнир. Ат сабышы ярышы. В выходные в Уфе состоится очередной этап конного турнира «Терра Башкирия». Ял көнө Өфөлә сираттағы Терра Башҡортостан ат сабышы ярышы була. В выходные в Уфе состоится очередной этап конного турнира «Терра Башкирия». Ял көнө Өфөлә сираттағы Терра Башҡортостан ат сабышы ярышы була. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».